dan salam sejahtera. Firman Tuhan adalah pelita bagi wanita. Sahabat semua, setiap daripada kita tentu mempunyai matlamat, impian, dan aspirasi untuk masa hadapan. Ada yang mahu membesarkan anak-anak dengan baik. Ada yang bercita-cita untuk berjaya dalam pekerjaan. Ada yang ingin membangun rumah tangga yang bahagia. Bahkan ada yang punya impian pribadi seperti menyambung pelajaran, memulakan perniagaan, atau melayani lebih giat dalam pelayanan gereja. Semua itu adalah baik. Tuhan menciptakan kita dengan hati yang mampu merancang dan bermimpi. Namun persoalannya, bagaimanakah kita harus menaruh percaya sepenuhnya kepada rencana Tuhan, walaupun kadangkala hidup tidak berjalan seperti yang kita impikan? Ingatlah, rencana Tuhan sentiasa lebih tinggi daripada rancangan kita. Alkitab mengingatkan kita dalam Yesaya 55 ayat 8 dan 9. Sebab rancanganku bukanlah rancanganmu, dan jalanmu bukanlah jalanku. Demikianlah firman Tuhan. Seperti tingginya langit dari bumi, demikianlah tingginya jalanku dari jalanmu, dan rancanganku dari rancanganmu. Kadangkala kita merasa kecewa apabila rancangan kita gagal. Tetapi firman Tuhan mahu mengajar kita bahwa kegagalan itu bukanlah akhir. Sebaliknya, jalan untuk membawa kita kepada sesuatu yang lebih baik yang Tuhan sudah sediakan. Kita haruslah menetapkan matlamat dengan sikap berserah. Sebagai istri, ibu, dan wanita, kita pasti mahu memberikan yang terbaik untuk keluarga. Kita mungkin menetapkan matlamat tertentu, menabung untuk pendidikan anak, memperbaiki rumah, atau menyeimbangkan masa antara kerja dan keluarga. Itu baik. Tetapi kita juga perlu berkata seperti Yakobus 4 ayat 15. Jika Tuhan menghendakinya, kami akan hidup dan berbuat ini dan itu. Matlamat kita haruslah diserahkan di bawah kehendak Tuhan. Bila kita merancang dengan doa, Tuhan akan mengarahkan langkah-langkah kita. Percayalah, walaupun ketika kita belum melihat, kadangkala Tuhan membiarkan kita menunggu. Kita sudah berdoa, tetapi jawaban tidak kunjung tiba. Inilah masa kita belajar percaya kepada janjinya. Yeremia 29 ayat 11 berkata, sebab aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu. Demikianlah firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Janji ini mengingatkan kita bahwa masa depan kita berada dalam tangan Tuhan, dan Dia tidak pernah silap. Marilah kita mendidik anak-anak untuk melihat masa depan dengan iman. Sebagai ibu, kita juga dipanggil untuk mengajarkan anak-anak agar mereka melihat masa depan bukan hanya dengan usaha sendiri, tetapi dengan iman kepada Tuhan. Bila mereka belajar percaya bahwa Tuhan mempunyai rencana yang indah, mereka akan membesar dengan hati yang lebih kuat menghadapi cabaran hidup. Selain itu, mendidik anak-anak untuk melihat masa depan dengan iman juga bermakna mengajar mereka
supaya tidak cepat putus asa apabila berhadapan dengan kegagalan atau kekecewaan. Dunia hari ini penuh dengan persaingan dan tekanan. Namun apabila anak-anak tahu bahwa hidup mereka ada dalam genggaman Tuhan, mereka akan lebih berani bangkit kembali. Iman menanamkan dalam diri mereka satu pengharapan yang teguh bahwa walaupun pintu yang satu tertutup, Tuhan mampu membuka pintu lain yang lebih baik. Sebagai ibu, kita boleh menanamkan nilai ini melalui doa bersama anak-anak, membaca firman Tuhan secara konsisten, dan berkongsi pengalaman iman kita sendiri. Dengan cara ini, mereka akan melihat bukan sahaja kata-kata, tetapi teladan nyata bagaimana iman bekerja dalam kehidupan. Firman dalam Amsal 22 ayat 6 mengingatkan kita, didiklah orang muda menurut jalan yang patut baginya, maka pada masa tuanya pun ia tidak akan menyimpang daripada jalan itu. Belajarlah hidup hari ini dengan setia. Kadangkala kita terlalu fokus pada masa hadapan hingga lupa untuk setia dalam perkara kecil hari ini. Yesus mengingatkan dalam Matius 6 ayat 34, sebab itu janganlah kamu khawatir akan hari esok, kerana hari esok mempunyai kesusahannya sendiri. Kesusahan sehari cukuplah untuk sehari. Artinya, kita tidak boleh membiarkan kekhawatiran tentang masa depan merampas sukacita hari ini. Tugas kita adalah setia dalam perkara kecil dan percaya bahwa Tuhan sedang menyiapkan perkara besar untuk kita. Sahabat yang dikasihi Tuhan, matlamat dan aspirasi masa hadapan adalah penting. Tetapi biarlah semuanya diletakkan di bawah pimpinan Tuhan. Kita boleh merancang, tetapi Tuhanlah yang menetapkan langkah. Percayalah, meskipun perjalanan hidup tidak selalu mudah, rencana Tuhan sentiasa indah dan sempurna. Marilah kita renungkan janji dalam Amsal 16 ayat 3. Serahkanlah perbuatanmu kepada Tuhan, maka terlaksanalah segala rencanamu. Hari ini marilah kita menyerahkan impian kita, keluarga kita, dan masa depan kita ke dalam tangan Tuhan. Sebab hanya bersama Dia kita boleh berjalan dengan penuh pengharapan, keyakinan, dan damai sejahtera. Jangan lupa untuk melayari dan subscribe saluran YouTube kami di youtube.com/@hopetv Malay. Tuhan memberkati.